Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэпсэр лэч зэмыфэгъухэмкӏэ къэзыгъэщӏу гъуазджэм и дунейр зыгъэнщӏа. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и сурэтыщӏ зэчиифӏэ Акъ Исмэхьил и къалэмыр зэпичащ. Хьэуам и хуабагъэр градус плӏыщӏым нэблэгъащи, и хъуреягъыр иресыкӏ. Иужьрей махуэхэр къэмыхъуауэ дыгъэ жьэражьэщи, медицинэм и лэжьакӏуэхэм чэнджэщ ят. Хадэхэкӏхэм я хъугъуэщи, дакъикъэ къэс дыщэ пэлъытщ. Иуанхэ я хадэм и зэманыгъуэу щокӏуэкӏ ӏухыжыгъуэ-къехьэлӏэжыгъуэ зэманыр. Ди республикэм и ӏэщхъуныгъэ хъызмэт нэхъ инхэр зыӏэщӏэлъхэм нэӏуасэ зыщыхуащӏащ мэлылым елэжь Даматей компанием. Хьэщӏэхэм япэщӏыкӏэ зрагъэлъэгъуащ, иужькӏи зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏащ. ӏэщхъуныгъэ хъызмэтым пыщӏа цӏыху 92-м яфӏэхьэлэмэту зрагъэлъагъури Даматей компанием и лэжьэкӏэр зэраубламрэ нэхъ зытелэжьэнумрэ щӏэдэӏуащ. Абыхэм ираӏуэтылӏащ зэры-Урысейуэ щынэхъ ин дыдэу мэлылым телажьэ компанием и техническэ ӏэмалыщӏэхэр зихуэдэр. ӏэщӏагъэлӏхэм къыхагъэщащ санитарнэ къабзэлъабзагъ щытыкӏэм быдэу зэрытетыр, къинэмыщӏауи хьэлэлагъми зыкӏи зэрытемыкӏхэр. Хьэщӏэхэр кӏэлъыплъащ мэлылыр зэраупӏэми, ӏыхьэ-ӏыхьэу ягуэшурэ ящэным зэрыхуагъэхьэзырми. Апхуэдэу иджыри къыхагъэхьащ гъущӏ фэндхэм лы гъэвэпхъахэр илъу къыщӏэгъэкӏынри. Къызэхуэсахэм къыжаӏащ мыпхуэдэ предприятие ди хэгъуэгум зэриӏэр хэткӏи зэрыфейдэр. Мэлылым къыхащӏыкӏ лӏэужьыгъуэхэр нобэ и бжыгъэкӏэ щитӏым нос. Ар хьэжам щыщӏэдзауэ ныкъуэ хьэзыр ӏэмалхэм щыщӏэкӏыжу. Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэшымкӏэ и министерствэм къигъэгугъащ мы предприятием сыт и лъэныкъуэкӏи зыщӏигъэкъуэну. Сыту жыпӏэмэ, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэр хэгъуэгум и деж мэл зехуэным зызэриужьыну и зы ӏэмалщ. Иужькӏэ хьэрычэтыщӏэхэм къыхалъхьащ зэдэлэжьэныгъэ ӏуэхугъуэ гуэрхэри. Апхуэдэу Даматеймрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ ягъэнэӏуащ зэгурыӏуэныгъэ зыбжанэ. Илъэс зыбжанэ хъуауэ Къэрэшей-Шэрджэсым убгъуауэ щолажьэр щӏэблэм щӏэныгъэ здрагъэгъуэт щӏыпӏэхэр зэгъэпэщын лъэпкъ проектыр. Абы ипкъ иту 2021, 92 гъэхэм къриубыдэу зэрагъэзэхуэжащ икӏи яухуащ еджапӏэ тӏощӏым нэс. Тхьэмахуитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, проект яубзыхуам тету ирагъэжьащ нэрыбгэ щищым нэс зыщӏэхуэну лицеищӏэм и ухуэныгъэр. Ар къыдащӏыхьынущ Щытыхэм и щӏыбым. Иужькӏэ лицеижьыр ӏуахыжынущи, ар а зэман дызэрытым сыткӏи тегъэпсыхьа еджапӏэ пщӏантӏэу якъуэдиинущ. Иӏэнущ спорт джэгупӏэхэри, щхъуантӏагъэкӏэ щӏэгъэнауи щытынущ. Лицеищӏэр иухуэну и пщэ ирилъхьэжащ Аргун Олег зи пашэ гипсыщӏ заводым. Нобэкӏэ унэ лъабжьэр зэрытыну кумбыр къратӏыкӏагъэхэщ. Лэжьакӏуэ гупыр зэкъуэувауэ, щӏыгъэбыдэ пкъыгъуэ зэхэщӏагъэхэхэр ягъэхьэзырурэ иракӏэ. Проектым къегъэув ухуэныгъэр 2093 гъэм и дыгъэгъазэм и кӏэм яухын хуейуэ. Ауэ Аргун Олег фӏэщхъуныгъэ хэлъу къажриӏащ 2093 гъэм фокӏадэм и зым ехъулӏэу сабийхэри егъэджакӏуэхэри зэрагъэгуфӏэным зэрыхущӏэкъунур. Апщӏондэху ныбжьыщӏэхэр иджыри илъэскӏэ здыщӏэсыну, здеджэну лицейм и унэ кӏуэцӏхэр къэгъэщӏэрэщӏэжынри гипсыщӏ заводым къызэрегъэпэщ, зэрелэжьыну пкъыгъуэхэри къахуеутӏыпщ. Гъэ еджэгъуэщӏэр къоблагъэр. Дэтхэнэ ныбжьыщӏэми гурэ псэрэкӏэ зигъэпсэхуауэ къыпэщылъ къалэнхэм пэщӏэтыфыну а зэманым ехъулӏэн хуейщ. Абы и пэ къихуэу сабийхэм кӏэлъагъэплъыпхъэ дохутырхэмрэ адэ-анэхэм гу зылъытапхъэхэмрэ къытхуеӏуатэр Хьэбэз куей сымаджэщым и неврологие къудамэм и унафэщӏ Хутэхэ Альбинэ. Гъэ еджэгъуэр сабийхэм къаймыхьэлъэкӏыу ирахьэкӏыным папщӏэ, абы хуэхьэзыру щытын хуейщ. Еджэныр щӏамыдзэж ипэкӏэ дэтхэнэ сабийми педиатрымрэ стоматологымрэ къайплъын хуейщ. Адэкӏэ нэгъуэщӏ анализ гуэрэ ятын хуейми, нэгъуэщӏ дохутыр гуэрэхэр къакӏэлъыгъэплъын хуейуэ щытми, педиатрым ахэм яхьэлӏа направлениехэр къаритынущи, а специалистхэм и дей игъэкӏуэну. Япэ дыдэу еджапӏэм кӏуэ сабийхэми, ебгъуанэ, епщыкӏузанэ классхэр къызыпэщыт сабийхэми я адэ-анэхэм зыхуэзгъазэу жысӏэну сызыхуейр ара. Сабий псор зэхуэдэкъым. Сабий псом я къарури зэхуэдэкъым. Сабий псор тху защӏэкӏэ еджэн хуейуэ щыткъым. Сабий къэс езыр нэхъ къызыхуэгъэщӏа, езыр нэхъ зыдихьэх, езым нэхъ къехъулӏэ направление лъэныкъуэхэр щыӏэщ. Хэт бзэхэр нэхъ къеубыд, хэт математикэр жыджэру къещӏ, хэти историем дехьэх. Сабийм нэхъ къехъулӏэ направлением гу лъитэу. Абы а лъэныкъуэмкӏэ и щӏэныгъэм нэхъ хэгъэхъуэным, абы епха ӏэщӏагъэр сабийм зэригъэгъуэтынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуныр дэтхэнэ зы адэ-анэми и къалэну къызолъытэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, неврозым балигъхэм я деи, иужьрей зэманым сабийхэм я деи дыщрехьэлӏэ. Нобэрей образовательный процессым лэжьыгъэшхуэ сабийхэм я пщэм къыделъхьэ. Абы и гущӏыӏужкӏэ адэ-анэ куэдым сабийм и щӏэныгъэм нэхъ хэгъэхъуэн мурадыр яӏэу дополнительнэ образовательнэ мероприятие куэди къыхухагъэхьэ. Апхуэдиз къалэныр зи пщэ къыдэхуэ сабий псоми зэхуэдэу яхуэгъэкъарукъым. Абы къыхэкӏкӏэ сабийхэр нэхъ тэмакъкӏэщӏ, нэхъ щтэӏэщтаблэ мэхъухэ. Сабийр ӏэпкълъэпкъкӏэ узыншэу, акъыл жану щытыным папщӏэ еджэным къинэмыщӏауэ зыгъэпсэхугъуэ зэмани иӏэн хуейщ. Зыгъэпсэхугъуэ зэманым къизгъэкӏыр телефонымрэ компьютерымрэ куэду хэсын хуейуэ аракъым. Зыгъэпсэхугъуэ зэманым къизгъэкӏыр и ӏэпкълъэпкъыр зекӏуэу, жьы къабзэ ишэу, нэхъ мащӏэрейуэ сыхьэт, сыхьэтитӏ махуэ къэс сабийм иригъэкӏуэкӏын хуей. Щӏэблэ узыншэ, щӏэблэ губзыгъэ диӏэну дыхуеймэ, ди сабийхэр спортым нэхъ зэрыдедгъэхьэхыным дыпылъын хуейуэ къызолъытэ. Иужьрей махуэхэм ди хэгъуэгум дыгъэр жьэражьэу къепсрэ хьэуам и хуабагъыр градус плӏыщӏым нэсыным куэд имыӏэжу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, цӏыхухэр гузэвэгъуэ ихуащ. Сыту жыпӏэмэ, хуабэ е дыгъэ удынкӏэ медицинэр зэджэ узыфэр къауэлӏэнкӏэ мэхъу. Апхуэдэ щытыкӏэм имыхуэнрэ дыгъэр зи щхьэ ихьахэм япэу зэрыдэӏэпыкъунымрэ теухуащ ди къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Къэмыхъуауэ хуабэщ щыжаӏэр махуэ бжыгъэкӏэ дунейм и щытыкӏэр дыгъэ жьэражьэу щытмэщ. Языныкъуэхэм апхуэдэ хуабэр яфӏэфӏын, я ӏэпкълъэпкъми тыншу пхыкӏынкӏи мэхъу. Ауэ и нэхъыбэм къохьэлъэкӏ, сыту жыпӏэмэ хьэуам и хуабагъыр градус щэщӏрэ им щхьэдэхамэ, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым ирикӏуэ лъым и зекӏуэкӏэм зехъуэж. Дунейр щыхуабэм де хьэуам и градусри докӏуей. Апхуэдэу щыщыткӏэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъ градусри докӏуей. Ар япэрауэ зэран хуохъу сабийхэм, ныбжь зиӏэхэм, уз гъэтӏылъа зиӏэхэм. Цӏыхум и лъым зехъуэжыр, нэхъ ӏув хъун щӏедзэ. ӏув щыхъукӏэ лъыри зекӏуэнри нэхъ хуэм мэхъур. Кислородыр екӏуалӏэкъым тыншу, абы щхьэкӏэ гугъу ехьын щӏедзэ организмым хуабжьу. И цӏыхухэм я щхьэ узын щӏедзэ, я щхьэхэр мэуназэ, къарууншэ дыдэ мэхъу, хуабэм сызэпкъриха щыжаӏэкӏэ ар кърагъэкӏыу ара. Хьэуам и хуабагъыр градус плӏыщӏым нэблэгъащи, и хъуреягъыр иресыкӏ. Махуэм и кум ультрафиолетыр нэхъ лъэщу къыщӏедзри, щӏыбым удэмытмэ нэхъыфӏщ. Ауэ унэ хуабэм щӏэмызэгъэф е лэжьыгъэ е ӏуэху гуэркӏэ къахудохуэ дыгъэм и гуащӏэгъуэм цӏыхухэр хьэуам хыхьэн. Абы щыгъуэм и дежи гу лъытапхъэщ узыншагъэр зыхъумэн ӏуэхугъуэ гуэрхэм. Щыгъын пӏащӏэ, сырыхуфэ пщыгъмэ, дыгъэ нэхъ къишэкъым. Ахэри нэгъуэщӏхэри дохутырхэм я чэнджэщщ. Абы къинэмыщӏуи, къызэрыгуэкӏ ӏэмалхэри гъэзэщӏапхъэщ. Япэрауэ, хуабэм цӏыхур хэмыхьэмэ нэхъыфӏ. Мис а дыгъэм зыкъыщиӏэтым и дей унэм ущӏэсмэ нэхъыфӏ. Сыхьэтыр пщӏым щыщӏэдзауэ, плӏы нэгъунэ гузэвэгъуэ щымыӏэмэ, ущӏэсмэ нэхъыфӏщ унэм зыпхъумэжыну. Ну, абы пэмыщӏу псы куэду уефэн хуей. Дяпэкӏэ жысӏа лъы ӏувыр мыхъуным щхьэкӏэ псы куэду фӏыуэ уефэн хуей. Псыри хуабэмэ нэхъыфӏ, щӏыӏэ уефэмэ, мо ӏэпкълъэпкъ зэщӏэплъам занщӏэу зыхишэнущи, простуднэ узхэри къыхэкӏынкӏи хъун. Цӏыхухэм я унэхэми, я лэжьапӏэхэми кондиционер жыхуаӏэр куэду яӏэ иджыпсту, вентиляторхэри яӏэ. Абыхэми уахуэсакъын хуей, зыщызыпхъумэн хуей. Сыту жыпӏэмэ, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, ӏэпкълъэпкъ зэщӏэплъам щӏыӏэр зэуэ зыхешэр. Мис псчэхэр къытхуокӏуэ, жьы къащӏихуауэ, зи тэмакъ узхэр къытхуокӏуэ, мис апхуэдэу псы щӏыӏэ ефауэ, кондиционер щӏагъым щӏэтауэ. Мис ахэри куэдщ. Шхынми куэд елъыта. Шхын гъэжьар, щэ куэду зыщӏэлъыр абы и организмыр гугъу ирегъэхь, абы и температурэр дрегъэкӏуей. Пыӏэ пщыгъын хуей, зонтик къэпщтэн хуей дыгъэм укъыхэхьэмэ. Итӏанэ ди городдэсхэм хуабжьу яфӏэфӏ мыхуэдэ дыгъэ махуэ хуабэхэм фонтанхэм хохьэ, абыкӏэ зыкъагъэупщӏыӏу. Ауэ ар тэрэзкъым, сыту жыпӏэмэ, абы псы хэтыр ар техническэ псыщ жиӏэу ара. Фэми зэран хуохъур, ар цӏыхум е къыжьэдохьэ, е и нэм носыр, е аллергие къритын. Дунейм кӏэлъыплъхэм зэрыжаӏэмкӏэ, хьэуам и хуабагъэр къехыжу хуежьащ икӏи градус щэщӏым куэдкӏэ щхьэдэмыхыу щытынущ. Ар цӏыхум и узыншагъэмкӏэ шынагъуэ къэзымыгъэхъу лъагагъщ. Апхуэдэу ди хэгъуэгум и деж хьэуам и плъыржьэрыр еутӏыпщри, гужьеигъуэри щхьэщокӏ. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам и дунейр ихъуэжащ адыгэ лъэпкъым къыхэкӏауэ япэ сурэтыщӏ лъагъурытх Хакъ Исмэхьил Джэрий и къуэм. Лъэпкъым и къуэ зэчиифӏэр нобэ дигу къыдогъэкӏыж фэеплъ псалъэкӏэ. Хакъ Исмэхьил минрэ щибгъурэ пщӏищрэ бгъурэ гъэм Жьакуэ къуажэм къыщыхъуащ. Еджапӏэ нэужьым Краснодар дэт художественнэ училищэр къиухри, псэуху зэпымычу и хэкум и сурэт ищӏащ. Урысейм и художественнэ фондым щылэжьащ, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ зырэ гъэм СССР-м и сурэтыщӏхэм я союзым хагъэхьауи щытащ. Урысейпсо, хэгъуэгупсо гъэлъэгъуэныгъэхэми зэпымычу хэтащ. Ди къэралым къыщымынэу и сурэтхэр хамэ къэралхэми щахъумэр. Абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэр зэи лъэныкъуэ пыухыкӏам хуэгъэзауэ щытакъым, и щӏыналъэм и теплъэр, гъэм и зэманхэм зызэрахъуэжыр, ахэм бжьыхьэ дыщафэр къызэрыхилъагъукӏыр. Псори зэхэплъхьэжмэ, ахэр къигъэщӏт цӏыху гъащӏэр махуэм махуэ къыпидзэу къызэрекӏэрэхъуэкӏым хуэдэ дыдэу. Фӏагъ нэс хэлъу къехъулӏэ цӏыхухэм я сурэтхэр абдеж анэхэм, анэшхуэхэм я нэхэм щызэхэзэрыхьыжт гуащӏэдэкӏымрэ лъагъуныгъэ къабзэмрэ. Къалэ зэхуэмыдэхэм щыпсэуами, зэи и нэгу щӏэкӏакъым къуажэ гъащӏэр. Философие куу хэлъу и сурэтхэм къыщигъэлъагъуэт теплъэгъуэ къызэрыгуэкӏхэр. Ар лӏыщӏыгъуэ зэхуэмыдэхэм хэпсэухь цӏыхухэр зэпызыщӏэ лъынтхуэуи къилъытэт. Мы картинэр куэд ӏейрэ си гум илъурэ зесхьурэ зесхьурэ, сымытхыурэ зесхьурэ, сыт хуэдэу нэхъ дахэ сщӏыну жысӏэурэ, зы илъэс хъункӏэ ауэдэу сымытхыурэ зесхьа. Иужькӏэ сытӏысри зэ тӏысыгъуэ жыхуаӏэм хуэдэу, зэ тхэгъуэ жыхуаӏэм хуэдэу стха. Ауэдизкӏэ си гум псори зэригъэзэхуауэ. Ар щӏыжысӏэра, мыр мэкъур зэуэ паупщӏри, мыхуэдэу мэкъуи сыти имытыжу джэдыкӏэр пцӏанэу ахуэдэу губгъуэм къина губгъуэ джэдыр. Иджы губгъуэ джэдыр мес гъым хуэдэу щысщ. Иджы ахуэдэу ищӏэнури имыщӏэжу джэдыкӏэхэр мэкӏуэд. Ахуэдэу, ну, цӏыхуи дэӏэпыкъуфкъым. Вот ахуэдэу гъащӏэр зэрыхьэлъэр, гъащӏэр зэрыпхъумэн хуейр, природэр зэрыпхъумэн хуейр. Ар къэзгъэлъэгъуэну арат картинэр. Мыри а зы тематикэм, а зы экологием теухуауэ апхуэдэу а серие экологием хэтщ картинэрикӏ. Мырикӏ Москва выставкэшхуэм хэта. Хуабжьу ягу ирихьа академикхэми сытхэми. Шэджагъуашхэ зэреджэр. Бзу цӏыкӏур тӏэ джэд цӏыкӏур мазэкӏэ мес джэдыкӏэ къришыну, джэджьейхэр къришыну мазэкӏэ теса, гъур хъуа, тхьэмыщкӏэ хъуа. Иджы мис ягъашхэ. Иджы куэд мыщӏу джэджьей цӏыкӏухэр къришынэщи, гъащӏэр адэкӏэ нэхъри кӏуэну. Иджы ахуэдэу. Мыст философский, мыст начало иӏэу, гъащӏэ зэрыпхъумэн хуей, сэ сцӏыхурэ, узэрыплъын хуей, псоми пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуей, псэущхьэ псомикӏ. Мис арат сэ къэзгъэлъэгъуэну сызыхуеяр, ара. И нэгу щӏэкӏахэмрэ лэжьыгъэу пэщӏэкӏахэмрэ Акъ Исмэхьил тхылъ щхьэхуэу къыдигъэкӏыжащ. Абы и напэкӏуэцӏхэм ихуащ и сурэт нэхъыфӏхэр. Лэжьакӏуэшхуэу къекӏуэкӏа и анэм и фэеплъуи дунейм къытехьауэ щытащ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и сурэтыщӏым и псэ нэхур хьэршым хыхьэжащ, ауэ и сурэтхэм ноби яӏутщ лъагъурытх зэчиифӏэм лэч зэмыфэгъухэмкӏэ яхилъхьа адыгэпсэр. Дызэрыт зэманым цӏыху къэс къыхуоув зэрыпсэун хэкӏыпӏэ упщӏэр. Хапӏэ зиӏэ щӏыгум тесым и дежкӏэ зыгъэгумэщӏын щыӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, щӏыгум езым уегъашхэ, хадэхэкӏхэр къэбгъэкӏыурэ пщэмэ, ари сом мэхъу. Унагъуэ хадэхэкӏхэм я бжыгъэмкӏэ кӏуэ пэтми къыхохъуэ. Апхуэдэ зы адыгэ унагъуэ и хадэ щыӏащ ди тезых гупыр. Шыщхьэуӏу мазэм и пӏалъэщи хадэхэкӏхэм я хъугъуэщ. Сыт щыгъуи хуэдэу дакъикъэ къэс лъапӏэщи, ӏуэхуншэу ущыс хъунукъым. Пщэдджыжьым жьыуэ укъэтэджрэ псы щӏэкӏэным щыщӏэдзауэ пщӏэн щӏыгу гъэщэбэным, тхьэпэ гъуахэр пычынымрэ ухъуэнщӏыным щыщӏэкӏыжу дапхуэдиз пыщӏар щӏым лэжьыгъэ къытепхын папщӏэ. Нэр игъэгуфӏэу къабзэлъабзэу зехьа мы хадэр зыгъэлажьэр Иуанхэ я унагъуэщ. Замиррэ Олэрэ илъэс тӏощӏым зэрынэхьэсауэ псыжьдэсщи, щӏыгум пщӏэуэ иӏэр зыхащӏэ. Къызэрежьар, мыбы делэжьыну къызэрежьар. Пцӏы сымыупсыну зы помидор закъуэ. Къэдгъэкӏауэ инышхуэ щыхъум, дебгъэплъкъэ, жысӏа мыр жылэ дэбгъэщӏрэ. Ар къыхэтх абы деплъри, зэ дгъэтӏыса, тӏэу дгъэтӏыса, ауэрэ къыдэхъулӏа. Къыдэхъулӏэри, хуэм-хуэмурэ хэтлъхьэн щӏэддза, делэжьын щӏэддза, нащэ помидорыр нэхъ къэдгъэкӏмэ нэхъ тфӏэфӏу абы зеттыну щӏэддза. Уегупсысмэ, иджысту щӏалэгъуалэм ӏэщӏыб тӏэкӏу ящӏ щӏыгур. Щӏыгум уелэжьын хуей. Ди адэ тхьэмыщкӏэм сыт щыгъуи жиӏэу щыта, Тӏэкӏунитӏэ уегугъумэ щӏыгум уигъэшхэнущ, жиӏэти. Мыбы къинэмыщӏауэ городым дыщыдэсми дачи диӏа. Мыбы дыдэсыхукӏэ дэ щӏыгу дымыгъэлэжьауэ щыткъым. Тфӏэфӏ делэжьа. Дачэми дадэ-нанэ урыс ди гъунэгъухэт. А нанэ цӏыкӏуми къызжиӏар сыт щыгъуи къысхуэнауэ иджыри къэс абы къысщхьопэ ар. Сынок, поклонись земле, она тебя накормит, жери къызжиӏауэ щыта. Мис иджы тфӏэфӏу долажьэ, хуэмурэ щӏэддза, тӏанэ дэ ди жылэхэр, дэ къэдгъэкӏахэр цӏыхум ягу ирихьмэ, къыдэфти дебгъэплъкъэ, къыдэфти дебгъэплъкъэ жаӏэурэ, дэри дегупсысыжри, тӏэкӏу нэхъыбэ тщӏымэ, тӏэкӏу нэхъыбэ тщӏыурэ, теплицэ тщӏыми тфӏэфӏ хъуа, къэдгъэкӏыури, иджысту мис зэманым къэралым кърегъэкӏуэкӏ самозанятэ жэуэ цӏыхухэм. Сегупсысри ахуэдэу щхьэ сымыщӏрэ жысӏа. Мис ахуэдэу сщӏа, ахуэдэу сыхуолажьэ, къэралым налогыр изот, цӏыхуми тхузэфӏокӏ рассадэ гуэрэ къэкӏыгъэ гуэрэр ятщэн. Абыкӏэ ахуэдурэ допсэу. Иуанхэ пӏэтӏрэжан зэхуэмыдэхэр ягъэкӏ. Ахэр плъыжьыфэщ, тхьэмбылыфэщ, гъуэжьыфэщ, фӏыцӏафэщ. Теплъэкӏи зэмыщхьу яхэтщ такъыр хъухэри, къыпцӏэ сурэтхэри, шыбжийм хуэдэу хуэкӏыхь щӏыкӏэхэри. Ахэр я ӏэфӏагъкӏи зэщхьэщокӏ. Яхэтщ псыӏэ зыщӏэти, нэхъ гъущи, гуащӏагъ зыщӏэлъи. Къыхэхъукӏыр унэгуащэм зэуэ къыщӏичурэ матэм ирелъхьэ. Пхъурылъхухэр къызэхуэсынущи, я ӏэкӏэ ягъэкӏа, къэуат зыщӏэлъ ерыскъы узыншэр ӏуагъэхуэнущ. Нащэхэри апхуэдэщи кӏэрыщӏауэ ягъэкӏ. Бэвагъыр хэхъуэн папщӏэ кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэр къагъэсэбэпри, и чэзум къыпачыж. Шыбжий плъыжьымрэ шыбжий сырымрэ иджыри плъыжьагъ къыщӏидза щӏыкӏэкъым. Махуэ бжыгъэ гуэркӏэ ари ӏэнэм къытехьэнущ. Иджыпсту и зэманыгъуэу хадэхэкӏ лӏэужьыгъуэхэм жылэр кърах. Икӏи ахэр зэгъэзэхуауэ хэлъхьэгъуэ пӏалъэм хуагъэхьэзыр. Езы помидорхэр дигу ирихьмэ, мис мыр ӏэфӏ жо жыхуиӏэм абы жылэ къыхыдохыж. Жылэр уэ къипхыжмэ, нэхъ къэкӏыным и деи нэхъ тэрэзу къокӏхэ. Мис мы сортым дытепсэлъыхьынщи, сливки. Уемыӏэбмэ, метритӏ нэхърэ нэхъыбэ, нэхъ лъагэ мэхъу, уемыӏэбмэ. Ауэ мис джысту августым дей и щхьэкӏэ цӏыкӏухэр пыбупщӏыжмэ, къыпыкӏауэ хъуар мэхъу, негъэс жылэ помидор къыпыкӏахэр. Абы щхьэ зы гъэ къэдбжа специальнэу нэхъ къыпыкӏэ бжыгъэм деплъын жытӏэри а зы сортым. 72 штуки къыпыкӏа. Куэд ипэкӏэ зыхаубыда ӏуэхугъуэщ иджы зытелажьэр. Уеблэмэ, пӏэтӏрэжан жылэ зэрагъэпэщахэм языхэзми езым и щэху гуэр, тхыдэ иӏэжу щытщ. Мыр си анэм и цӏэ фӏэтща, сабийхэм бабэ жаӏэти, бабэ сливки жытӏэри фӏэтща. Даже унагъуэм къытхуэкӏуэм бабэ сливки къыдэфт жаӏэ. Ар цӏэрыӏуэ хъуа. Ар цӏэрыӏуэ хъуа. Си анэм и шыпхъу Грозный лъэныкъуэмкӏэ дэсати, абы помидор ӏэфӏыр игу ирихьщ аби помидор къихьри. Си анэм хилъхьурэ къигъэкӏыурэ цӏыхухэм яфӏэфӏу. Сэри сигу къэкӏтэкъым си щхьэгъусэм уи анэм и помидорым дебгъэплъкъэ жери. Ара зэрыхэтлъхьауэ зэрыщӏэддза хъуар ара. Адрейхэр жылэр помидорыр нэхъ такъыру, нэхъ хъуауэ ар къыбох. Тӏэкӏу зэхыбогъэлъри, ар къабзэ бощӏыж, богъэгъури, гъуауэ фӏы дыдэу щытын хуей. Оля зэрыжиӏэмкӏэ, жылэ зэрахьэхэр здэпсэу щӏыгум езэгъхэращ. Езым лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэр зэрагъэпэщащи, щхьэж и къэкӏыкӏэхэр къытхуеӏуатэ. Щыӏэщ лъахъшэу къани, лъагэ хъухэри. Цӏыхум игъэкӏыну зыхуейр зыӏэригъэхьэн папщӏэ дэтхэнэм хуэдэри зэрагъэпэщ. Жылэ къэщэхуам нэхърэ ууейр зэрынэхъыфӏри и чэзум къипхыжын зэрыхуейри Оля къыдеӏуэтылӏэ. Хъуауэ плъагъур а нэхъ перву къежьэхэра нэхъыфӏ хъур, ипэрейхэра. Ипэм нэхъыфӏхэр къыхызохри, помидор нэхъыфӏхэра жылэуи нэхъыфӏ хъур. Щӏым къытекӏ дэтхэнэ къэкӏыгъэми пщӏэ хуащӏ, гугъу зыдрагъэхь. Гугъу зэрызыдрагъэхьэхым и фейдэи къыхах. Ауэ псом хуэмыдэр псэ гъэпсэхунращи, уи ӏэкӏэ къэбгъэкӏым уи псэр егъэтынш. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Медицинэм цӏыхур егъэхъуж, ветеринарием зэрыщӏыналъэу къызэтрегъанэр. А жыӏэгъуэм тету и къалэнхэр ирехьэкӏ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм деж псэущхьэхэм еӏэзэ дохутыр ныбжьыщӏэ Жу Мурат. А гупсысэхэр ӏэщӏагъэлӏым къыхуэзыгъэушамрэ и лэжьэгъуэ махуэр зэрекӏуэкӏымрэ щӏиплъыкӏащ ди тезых гупым. Махуэ ещанэ хъуауэ Жу Мурат йолӏалӏэр уӏэгъэ зыгъуэта шым. Псэ зыӏут псори зэхуэдэу фӏэгуэныхьщ, ауэ адыгэм къуэш пэлъыт хуэхъуа псэущхьэ телъыджэм телъ узыр абы тӏуащӏэу зэхещӏэр. Аращ и пщэдджыжьыпэ щӏэплъыкӏыныгъэри шым еӏэзэнымкӏэ къыщӏыщӏидзари. Зэман имыгъакӏуэу уӏэгъэр егъэкъабзэр, хущхъуэу ирихьэлӏапхъэхэри къегъэгъунэгъури, плъыржьэрыр и ӏэпкълъэпкъ псом хэмыхьэным пэщӏэт мастэри хелъхьэр. Псэущхьэ къэс узэрыбгъэдыхьэн ӏэмалхэмрэ кӏуэрабгъу хэхахэмрэ иӏэжщи, шыр щӏагъуэ имыгъэгуауэщхьэуэу, ар гъэхъужыным пыщӏа ӏуэхугъуэхэр зэфӏех. Уӏэгъэр къедгъэкъэбзыкӏа, фӏей илъхэр сытхэр къитха, уӏэгъэр хъужын щхьэкӏэ нэхъ псынщӏэу. Мыдрейхэр хущхъуэхэр хутыдолъхьэ, фӏейр къыдогъэкъэбзыкӏ и дыкӏэлъыплъурэ хуэм-хуэмурэ хъужыну. Ахуэдэу умыдыжу хъужыну? Мыр тӏэ именно дыдыжу щыткъым мис мыпхуэдэхэр. Бдыжын хуейхэр уӏэгъэ къабзэхэра. Мыр уӏэгъэ фӏейуэ ябжри уже дыдыж хъунукъым. Ну, пхуэдыжыну, ауэ нэхъ тынш езы псэущхьэм и дейкӏэ-тӏэ. Нэхъкӏэ бгъэжеин хуей, псори аккуратно цӏапӏэу пщӏын хуей и операционнэ уиӏэн хуей. Дяпэ махуищ-плӏыкӏэ уӏэгъэм зызэхуишэжынущ, фӏэщхъуныгъэ хэлъу жиӏэр дохутырым. ӏэщӏагъэлӏым и ӏуэхур къегъэпсынщӏэр зыхуэгузэвэну хущхъуэ псори езым зэгъэпэщауэ зэриӏэм. Псэущхьэхэм къеуалӏэ уз бзаджэ зэрыцӏалэхэр куэдщ, зэман тебгъэкӏа нэужьи ахэр бгъэхъужынри хьэлъэ мэхъу. Сэ нэхъ сыпылъщ сэ си гынкӏэ срилэжьэнуи. Сэ сӏыгъыурэ сыкъокӏуэри, сӏыгъыурэ сэ сэсейхэмкӏэ сролажьэ. Апхуэдэу нэхъ жысӏэн. Си аптекэ тӏэкӏу зызохьэ, сэ си гынкӏэ соӏэбэ, хозяиныр гугъу езгъэхькъым, сыкӏуэу гын къезгъэщэхуу сыту. И нэхъыбэр сэ сощӏ. Зыгуэрхэри дгъуэткъым, ауэ и нэхъыбэр дэр-дэрурэ къыдохьэлӏэри, хозяинри лъымыхъуу дахэ цӏыкӏуу дэ къыдохьэлӏэ, хыдолъхьэри дыдокӏыж. Ветеринариер зэрыщытыр ара. Цӏыхум къеузри, ӏэщым къеузри зы мэхъури, мис абы зэран куэд мэхъу. Апхуэдэу мыхъун щхьэкӏэ, дэ ди работэр тэрэзу гъэзэщӏауэ щытын хуей. Нэхъкӏэ дэдейр мыгъэзэщӏа хъумэ, цӏыхум ар хуэкӏуэфыну щытщ. Мурат Али-Бэрдыкъуэ къуажэр къепхауэ мэлажьэр. ӏэщӏэвыщӏэу, мэл-бжэну, джэдкъазу мы жылагъуэм щаӏыгъыр мин бжыгъэм зэрынохьэс. Ахэм я узыншагъэр зэлъытари ветеринархэм я лэжьыгъэр къызэгъэпэща зэрыхъуращ. Илъэс псом я нэӏэ щӏэтын хуейхэщ. Псом хуэмыдэу гъэмахуэм лъыиф бадзэ лъэпкъыгъуэхэм я бжыгъэм зеӏэт, абы къыздахь узыфэхэми хохъуэр. Бадзэр къожьэ, узхэр къожьэ, хьэпӏацӏэ цӏыкӏур къожьэ, дэ дызэреджэр клещ, кровосос, лъы йофэ, лъы ефэхукӏэрэ сымаджэхэр хегъэхьэ. Шыми къоуз, жэмми къоуз, хьэмми къоуз, мэлми къоуз, аращи псоми уайлэжьын хуей мэхъу. Уней хъызмэтым и деж щхьэхуэу ӏуэ зыхуэщӏа танэ гъэтхъари абы и зы щапхъэщ. Нобэкӏэ дохутырхэр йолэжь абы и нитӏри къызэрызэтрагъэнэным. И нэм личинкэ щӏотӏысхьэри, къифыкӏыху и нэр зэӏегъэхьэ. Мы дэ ди дежкӏэ къэгъэзар удын игъуэта, адреймкӏэ иджысту тлъагъуу щыттэмэ, плъыжьу щытыну. Аращи, къофыкӏ. Мыр къыщӏидубыдар иджысту дгъэхъужыным щхьэкӏэ къидубыдауэ мыдей и закъуэ щытщ, махуэ къэс къэдубыду къетхуэкӏыу щымытын щхьэкӏэ. Дахэ цӏыкӏуу дыбгъэдохьэ, мастэ хэтлъхьэну хыдолъхьэ, мазь и нэм глазная мазь щӏэтлъхьэну щӏыдолъхьэри, доутӏыпщыж. Удын зыгъуэтар япэ щӏыкӏэ езыхэр елэжьа, ауэ ӏейуэ. зэӏыхьати, уже яхуэгъэтэрэзыжакъым. Аращи, сэ сыкӏэрыувауэ иджы лечить дощӏ, дгъэхъужыну дыпылъщ. Адрейр, адрей и нэр, ари лечение уже щӏэддзагъэхэ, нобэ еплӏанэ махуэ сымыгъуащэу щытмэ. Аращи, махуэ къэс дыбгъэдохьэ, дыкъыбгъэдокӏри, ара ар апхуэдэу щытыр. Къызэревгъэлыным фыпылъыну и нэр сытми? Тӏэ, зэрыдгъэхъужыным дыпылъщ, уже нэхъ дгъэхъужыну тӏэкӏу уже кӏуэта, нэхъ тэрэз мэхъу уже. Щӏэх хъужкъым, махуэ бжыгъэ хуей. Сыхьэт къэси зэлэжьын хуей ӏуэхугъуэщӏэ къахукъуокӏ псэущхьэхэм еӏэзэ дохутырхэм. Ауэ уи лэжьыгъэр фӏыуэ щыплъагъукӏэ абы пыщӏа гугъуехь псори пщегъэгъупщэр. ӏэщыр узыншэмэщ, абы лыкӏи гъэшкӏи щыгугъ цӏыхури щыузыншэныр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нартым и джэгукӏэм дихьэххэр аргуэру ягъэгуфӏащ. 3-0 ахэр текӏуащ Мэхъэчкъалэ къикӏа Динамо Дагъыстан командэм. Апхуэдэу Ищхъэрэ федеральнэ хэгъуэгум и ещанэ дивизионым и деж ди лъэтопджэгухэр зэрыщыпэрытым щӏагъэбыдэжащ. Зэныкъуэкъуныгъэр зэриублэу къекӏуэлӏахэм спортсменхэр трагъэгушхуэу щӏадзэ. Епщӏанэ дакъикъэм и деж япэ топыр дегъэхьэ командэм и капитан Абидокъуэ Вадим. Адэкӏэ ди хэкуэгъухэм я ебгъэкӏуэрыныгъэр щӏохуабжьэ, етӏуанэуи автогол мэхъури 2-0 зэпыугъуэм макӏуэхэм. Зэхъуэкӏыныгъэхэр ящӏа иужь къыхыхьа Бастанов Расул топитӏ зэуэ дегъэхьэри текӏуэныгъэм нэхъри пэгъунэгъуу макӏуэм. Адэкӏи Исаев Шахамир Дагъыстан куэбжэм къыкӏэлъыкӏуэ топитӏыр дегъэхьэри 5-0 мэхъу. Еплъхэр гуфӏэгъуэм зэщӏеӏэтэ, фӏыуэ ялъэгъуа командэм и джэгукӏэм зэрыхуэарэзыр пщӏэуэ ӏэгуауэр яӏэт. Апхуэдэу Нартым бжьыпэр еубыд. Нарт лъэтоп командэ къэщӏэрэщӏэжам теухуа нэтын щхьэхуэ хэтынущ ди ныщхьэбэрей икӏыгъуэм. Феплъ сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏым. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ рекламэ нэужьым къыкӏэлъыкӏуэу адыгэбзэкӏэ нэтыным пытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ 22-м, жэщым 90-м. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ метрибгъум нэс напӏэдэхьеигъуэм икуу къепщэнущ. Хьэбэз махуэм градус 22-кӏэ щыхуэбэнущ, жэщым 90 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэр 22-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус 92-рэ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 21-кӏэ хуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градус 92-рэ.